Enw i di Gareth Feithrin a dwi'n dilyn y gwrs weldio a fabricato level 3. Nes i penderfynu dod i coleg i wneud siŵr bod gen i waith ar ôl adael a gael y grad sydd angen i fynd at y gwaith yna. Da ni wedi mynd ar abrasive course wheels sydd yn helpu ni efo beth fatha greindar, iOS working safely, iOS working at height. Mae'r gyd o'r bethau da ni'n gwneud yn helpu ni fynd at gwaith da. Pwynt dwytha ni Ynni i watcha Scott Kerr yn Birmingham yn cystadlu yn y World Skills. Yn y tiwtoriad, maen nhw'n helpu chdi drwy bob beth. Os ti'n gwneud rhywbeth yn anghywir, maen nhw'n helpu chdi i cywirio fo yn y ffordd iawn. A dyn ti'n cael ymlaen, mae'r support yn cael ymlaen efo chdi fyd. Mae cyflwystera yn y coleg yn rili da, maen nhw'n modern, fyddi ddim gofyn am well. Ni'n gweithio ar virtual welder a fyddi ddim gofyn well hwnna, mae hwnna'n rili high-tech, a mae o'n helpu chdi rili da. Mae'n newid mwy annibynnol, cos dwi'n gorfod dreifio awr iddo yma, a dwi'n weld y hun yn fatha person mwy annibynnol ers cyrraedd yma. Blaen o'n i'n arfer dibynnu o bob eraill, ond dwi'n iawn ar beth hun. Bwriadu mynd i gwaith i weldio, gobeithio, pipes neu crossfingers mynd ar rigs i weldio. Os fyswn i'n siarad efo rhywun sy'n meddwl dod i'r coleg, fyswn i'n dweud nhw fi fynd amdani dim byd gwell i wneud. Mae'r support ag mae'r gwaith, pob beth yn briliant yma.